Mas, akhirnya kamu setuju dengan perjodohan ini? Hai, Mbak. Terpaksa. Macam kau, Mbak. Tak mau menjiwa orang tua. Kenam. Yuk, nikah ada masalah. Cuma aku pengen tahu gimana pernikahan itu tanpa ada rasanya cinta itu. Ya Allah ya Tuhan ya Rabbi, tidur mempunyai nabas kau ni teh. Ngorok aja nuyuh orang mau tidur umpak kata pengacas kembul kau nyen. Ngaco aja kau. Mas, kamu ngapain? Siapa yang tanya kali gigi kau laris ya? Di bawah mah. Loh Mas, kan kita suami istri, Mas. Biar suami istri pun kutu obatkan tiu dan koran macam orang nabas macam orang pusal koroh mengorok. Apa mau nangis? Ku menangis lagi, ku menangis. Bayangkan apa? Jadi ada ubah-ubah ketututu. Hasil dari katu diubah kelakon tu gidaru dibawa diri ngorok ngagak macam mana? Bayang. Saya terima nikahnya Ayu Cempaka binti Ujang Kucai dengan seperangkat alasan bayar tunai. Bagaimana para saksi? Maafkan harusku tinggalkan dirimu karena hatiku selalu kau lukai. Ku menangis membayangkan. Ya Allah, semoga Mas Rangga bisa mencintai aku suatu hari nanti. Dan aku berjanji akan setia dan melayani dia dengan sepenuh hati. Mas, aku udah siapin sarapan tuh buat kamu. Kamu sarapan dulu ya sebelum berangkat kerja. Lagi SMS-an sama siapa sih? Diajak ngomong sampai nggak dengar. Aku kangen sama kamu sayang. Please aku mau kita ketemu. Ngapa kau sana? Kepo. HP kau, HP kau. Mana kepo ke lah?